Timbang nama kita dipanggil. Nama hak mana ustaz? Nama hak mak ngan ayah bagi di dunia ni. Sebab tu nak buh nama pilih elok-elok. Jangan seronok duk bubuh Kirana, Kirara, Aridi apa ni hak pelik-pelik ni. Bahasa Arab pun tak, bahasa Melayu pun tak. Pi tanya orang Cina kata tak tahu bahasa apa tahu. Mak pak hak boh tu pun dia pun tak tahu. Inggeris pun tak, Itali pun tak. Punya seronok nak nama moden. Kalian akan dipanggil dengan nama yang dinamakan di atas muka bumi beserta nama bapa kalian. Seronok tak nama sama dengan Presiden syurga Muhammad. Nama sama dengan manusia kedua yang termulia dalam syurga, Ibrahim. Nama sama dengan presiden wanita syurga, Khadijah bintu Khuwailid, Khadijah ataupun Maryam. Orang geli nak buh nama Maryam, nama Khadijah, dia kata kampungnya. Nak boleh bandang berapa tahun? Nak boleh 70 tahun, 1000 tahun nama bandang. Kalau seorang timbang amalan seorang sari seorang, 7 bilion hari diperlukan untuk 7 bilion orang. Sepanjang tu nama kita apa? Sepanjang tu nama kamu apa? Itu yang berakal, yang ada ilmu agama, namakan anak dengan nama-nama yang barakah. Nama para nabi, nama para rasul. Subhanallah. Sesiapa yang menyebutkan subhanallahi wa bihamdih, tiap-tiap hari dia sebut 100, Allah buang semua dosa dan kesalahan dia, sekalipun kesalahan dan dosa itu sebanyak buih di lautan. Wahai manusia yang bernama perempuan, sehelai rambutmu yang dilihat oleh lelaki bukan mahram dengan sengaja, balasannya 70.000 tahun dalam neraka. Tidak hanya itu, kau juga akan menyeret 4 orang laki-laki. Yang pertama, ayah kandungmu. Yang kedua, adik lelakimu. Yang ketiga, suamimu. Dan yang keempat, anak lelaki kandungmu. Sangat dahsyat hukuman Allah mengenai tuntunan menutup aurat saudariku. Sungguh, Allah menerima taubat hambanya selama nyawa. Izhabu ila Ibrahim, Nabi Nuh kata, pergi kat Nabi Ibrahim. Dia kekasih Allah, Khalilullah. Manusia pergi ramai-ramai Nabi Ibrahim. Wahai Ibrahim, kamu mendapat gelaran Khalilullah, bapa kepada segala Nabi dan Rasul. Bagi syafaat. Nabi Ibrahim kata, nafsi, nafsi, aku tak boleh bagi syafaat hari ni. Sebab selama aku hidup, kesalahan aku menipu 3 kali. Bukan tipu pun, Nabi Ibrahim helah. Tuan-tuan, salah satunya ialah waktu penduduk di negara Iraq tu buat jom heboh mega. Ada konsert menari, berjoget, artis pakai ketat-ketat apa semua ni. Kan artis lah yang nak tarik. Waktu tu pemerintah buat jom heboh mega ni, hak-hak mega punya. Nabi Ibrahim tak mau pi. Maka dia pun bagi tahu, kata dia, sakit, inni saqim, aku sakit. Jiwa dia sakit, dia nak kita jiwa dia sakit. Penduduk kaum tu ingat tubuh dia sakit, dia kata tak apa, tinggal dah. Maka tinggal dia seorang je tak pi. Bukan dia tipu pun. No, ada 3 kesemuanya sekali. Nabi Ibrahim kata, aku tak boleh bagi syafaat. Pi kat Nabi lain. Izhabu ila ghairi, pilah kat Nabi lain. Pergi kepada Musa yang digelar sebagai Kalimullah, yang bertutur dengan Allah. Tak tahu macam mana. Hebatlah Nabi Musa. Pi kat Nabi Musa. Nabi Musa kata, nafsi, nafsi, hari ni aku selamatkan diri aku sahaja. Allah tidak pernah murka seperti mana Allah murka pada hari ini.
Aku tak berani cakap dengan Allah. Rasul. Kata Nabi Musa, dulu aku pernah nampak orang mati orang tu. Nampak kan? Mati. Bukan dia nak bunuh pun, tampak mati. Dia kata itu kesalahan aku. Pergi kepada Isa. Nabi Musa kata pergi kat Nabi Isa. 5 orang dah. Idhabu ila Isa. Pergi kat Nabi Isa. Ramai-ramai manusia pergi kat Nabi Isa. Wahai Isa, semua sama. Nabi Isa pun sebut benda yang sama. Pergi kepada Muhammad. Idhabu ila Muhammad. Pergi kat Muhammad. Walam yadhkur dhanban minhu. Nabi Muhammad kata Isa tidak menyebut dosa yang dilakukan. Dia tak sebut kesalahan yang dia buat. Kan? Jadi di situ banyaklah tafsiran dia. Sama ada Nabi Isa ni tak buat salah langsung sikit pun tak ada. Hak kesalahan yang dibuat oleh Rasul-Rasulin. Nabi Isa kata pergilah kepada Muhammad. Wahai kalian yang tak menghormati ibu, yang menyepelekan ibu, yang merendahkan ibu, meregang nyawa dia melahirkan engkau. 9 bulan 10 hari kau menumpang di perutnya, 2 tahun kau menyusu, melahirkan, menetes darahnya dalam badanmu. Kau gendong dia sampai ke Makkah, kembali lagi, belum tentu dapat menebus satu teriakannya saat melahirkan. Karena kau lawat ibumu, kau tak pernah mencium kebahagiaan. Walaupun hartamu banyak, kau akan berenang dalam air mata penderitaan sampai kematian datang. Ada pezina hidup di dunia senang, ada pecandu narkoba hidup di dunia senang, tapi orang yang durhaka tetap dapat dosanya dibalas Allah di akhirat. Jadikan ibumu seperti raja, maka rezekimu akan diberikan Allah seperti rezeki raja-raja. Kalau Nabi ulang, maksudnya benda tu besar. Nabi ulang soalan ni 3 kali. Apa soalan dia tuan-tuan? Nabi kata, maukah kalian aku beritahu orang yang paling aku sayang dan paling dekat kedudukannya dengan aku di mahsyar, di hari kiamat kelak? Nabi kata, ahsanukum khuluqa, yang paling baik perangainya. Bila Allah sebut dalam Quran, wa idzal wuhushu husyirat, apabila binatang-binatang dibangkitkan dan dihimpunkan oleh Allah di padang mahsyar. Luas mana mahsyar itu? Binatang saja, belum manusia lagi. Tuan-tuan nak nampak muka Nabi di mahsyar? Siapa yang boleh tengok Nabi, Nabi boleh tengok dia. Ni salah satu syarat dia. Salah satu syarat dia, dia boleh tengok muka Rasulullah, Rasulullah boleh tengok muka dia di mahsyar. Apa dia? Nabi kata, ahsanukum khuluqa, yang paling baik di kalangan kalian akhlak dia. Kejarlah dunia, pasti tak dapat. Kalaupun dapat, pasti tak banyak. Kalaupun banyak, pasti kau tak puas. Kalaupun puas, pasti takkan lama. Tapi kalau akhirat kau kejar, pasti dapat. Sudahlah dapat, pasti banyak. Sudahlah banyak, pasti kau puas. Sudahlah puas, abadi selama-lamanya. Dalam hadis dijelaskan, ternyata Nabi Adam minta ampun sama Allah dengan menyebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, gimana ceritanya Nabi Adam menyebut nama Muhammad? Nabi Muhammad kan belum lahir. Apa kata Nabi Adam berdoa? Allahumma inni atawassalu ilaika bijahi Muhammad. Aku minta ampun kepada engkau ya Allah dengan menyebut nama Muhammad. Allah nanya. Allah nanya bukan Allah tidak tahu, Allah Maha tahu. Allah mau kasih tahu siapa yang tidak tahu dan yang tak mau tahu. Adam, dari mana kau tahu nama Muhammad? Ketika engkau menciptakan aku dari tanah ya Allah, fanafakhta fi ruhi, lalu kau tiupkan ruh ke dalam tanah itu, farafa'tu ra'si, lalu ku angkat kepalaku. Saat aku angkat kepalaku, aku lihat di tiang aras ada tertulis nama Muhammad bersanding dengan namamu. Aku tidak tahu dia siapa, aku tidak tahu dia makhluk apa, tapi rasanya tidak mungkin namanya bisa dekat dengan namamu kecuali dia punya kedudukan yang tinggi. Maka aku sebut namanya bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa baca zikir ini, kata Nabi dalam hadis, dia telah memenatkan 70 orang malaikat. Malaikat tak penat, tapi nak amak kata sebab dia baca zikir ni 3 kali, 70 malaikat penat tulis banyaknya amalannya. Apa zikir tu? Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Itu zikirnya. Sekali lagi, jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh.
baca yang tu 3 kali, malaikat 70 orang penat tulis pahala, tak habis. Zuhur baca, tak ada tulis habis. Asar baca lagi, tak habis tulis. Baca sepanjang hari tulis. Sekarang anak-anak di luar sana pacaran, cabut dari sekolah ke mall, bonceng sana pakai motor, bonceng sana, bonceng sini, bonceng sana, bonceng sini, masuk angin, gembung. Yang rugi laki-laki apa perempuan? Perempuan. Yang muntah-muntah ngidam laki-laki apa perempuan? Perempuan. Yang mengandung 9 bulan 10 hari laki-laki apa perempuan? Perempuan. Yang melahirkan anak meregang nyawa, mati resikonya, laki-laki apa perempuan? Perempuan. Yang mengandung malu keluarga ditengok, hamil tak punya suami, laki-laki apa perempuan? Masih mau juga lagi pacaran? Bodoh. Udah muntah, malu, meregang nyawa, tak punya kehormatan, tak punya harga diri, mau juga dibonceng laki-laki. Goblok. Kalian anak-anakku semua, sebagaimana aku menasihati anakku, begitulah aku tak mau anak-anakku dilecehkan, diremehkan, disepelekan orang. Jaga harkat martabat kalian. Israel, kenapa tidak dibinasakan Allah dia? Kenapa tidak dimatikan Allah? Menangis Syekh Abdul Karim Al-Maqdisi bercerita kepada Syekh Abdul Sattar. Syekh Abdul Sattar menceritakan itu berlinang air mata. Aku sekarang menceritakan itu kepada kalian dengan berlinang air mata. Kenapa tidak dibinasakan Allah SWT? Kaum Ad mati, hancur. Kaum Samud mati. Kaum Madian mati. Kenapa yang terlaknat ini masih hidup? Pertanyaan ini pernah kutanyakan kepada guruku di Al-Azhar, Syekh Muhammad Jibril. Syekh Muhammad Jibril, kenapa Allah tak binasakan Palestina? Kenapa Allah tak binasakan Israel di Palestina? Apa kata Syekh Muhammad Jibril? Kalau Allah membinasakan Israel, lalu kau masuk surga pakai apa? Allah biarkan mereka hidup supaya kau berjihad di jalan Allah. Belajar engkau serius sampai doktor, sampai profesor, lalu dengan uangmu, dengan hartamu, dengan ilmumu, kau akan menolong saudaramu. Nabi Muhammad bukan Nabi yang biasa. Nabi Muhammad adalah Nabi yang penolong kita nanti di hari kiamat. Seandainya kita masuk neraka Jahannam, masih ada harapan kita dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Dosa yang paling besar, yang paling banyak dilakukan oleh manusia pada hari ini dan hampir ada di dalam setiap rumah ialah dosa meninggalkan solat. Nabi kata pemisah di antara Islam dan kufur ialah solat. Pemisah di antara Islam dan kufur ialah meninggalkan solat. Sebab satu orang manusia bila dia tak semayang, dia buatlah 1000 kali umrah, dia bacalah Quran sehari 30 juzuk, dia bersedekahlah sebulan 50,000 pun, nescaya kesemua ibadat dia tidak diterima dan ditolak mentah-mentah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, apa kunci Allah terima semua jenis ibadat? Solat.